Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvarpssögu, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og útvarpsstjórinn mættur, góðan dag. Já, góðan dag, komið í sæl. Já. Hvernig hafið það núna? Annar í afmæli? Já, ég hef það fínt. Já, já. Svo alltaf. Það náttúrulega ekki spurning. Já. Það skild að vera hamingjusamur. Já, það er eitt að, grundvallaratriði. Já, það er nú það sem afri ýmislegt verið að ræða. Það var í skoðanakönni hjá okkur, þá varum að tala það hvort að biskupin eigi að segja af sér. Já, það er fróðlegt að vita hvað fólk segir það. Það er líka fróðlegt að vita hvort að margir hafi farið úr þjóðkjörkjunni núna síðust. Já, það hafa nú ekki borist neina fregnir af því, við ekki fengið það að staðfest neitt ennþá. Nei. En allavega prestun í Laugarnes kirkju er að fara. Er það? Já, það er að hætta. Nú? Þannig að það búið að auglýsa starfið. En það er ekki bara nýtt? Nei, það er ekki nýtt starf. En það er, við fáum þær fréttir að hún sé að flytja til útlanda. Já, já. Þannig að, já, já. Ekki til miðustöla? En það er auðvitað viðbrögð þó að sé ekki endilega sagt frá því, en það er náttúrulega þegar svona hluti gerast, þá eru auðvitað viðbrögð inn í kerfinu og menn náttúrulega sætta sig ekkit við hvað sem er, skilur það En er það er ekki komin einn yfirlýsing frá biskupi út að svona. Ekki þannig en bara búið að auðlýsa starfi laust. Já, það var eðlilegt að kæmi fram yfirlýsing frá henni, hvernig hún líti á þetta og hvort að hún fyrir hann kirkjuna vilji býða starfsökunar á þessu. Já, ha. En við fengum þær upplýsingar semst í gæra að hún væri að flytja til útlanda. Já, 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 já. En þetta er svona að hérna, fólk þarf að fara að lögum og það virðist vera sumum erfitt og þeir sem bara vilja ekki Ísland þannig, þeir náttúrulega streitast á móti. Já, þeir vilja aðri fara að lögum. Já, og þetta er alveg svo núna í sambandi við alla þessa umræðum hælisleitendur. Já. Það er kölluð sko hatursorræða. Bara af því að það eru verið að tala hælisleitendur, að það bara má ekki sko ræða það. Ekki frekar að slíkar þöggunin óbóðsleg. Við sáum það í kringum þessi lögum hérna, málefni útlendinga, það mátti ekki ræða þau. Þau voru ekki rædd. Nei, en samt sko finnst mér nú svona maður að fá fréttir af því að það er ýmislegt til bóta þar. Mér finnst ég verið að fá fréttir af því. Já, það eru fréttir sem koma. Að vilja, hérna, fá það svona frekar rætt sko en svo er annað að ég sagði frá því að það líki grunnur á því að það veri ISIS menn hér á Íslandi á sínum tíma já, og í fyrra og var að tala þetta og þá neini menn voru nú aldeilis ekki á því já, þetta voðalega viðkvæmt já, og þetta er sko þetta er sett fram láta ímynda sér að nokkur slíkur kæmi til Íslands og þeir voru að gefi skina það væri raun og verið einhver hryðjuverkamenn sem væri múslimar, þetta væri svona meira svona kæmi fram hjá einhverjum öfga fjölmiðlum og slikt Já, og það er líka þetta er sett hann fram að fyrsta að við segjum frá því og það er alveg fulla ástæði að vera grunnsemdur eitthvað, það má segja frá grunnsemdur Já, þetta, og þú hafðir heimildi fyrir þessu þetta, Já, og hérna ákveðnar upplýsingar sem að gá alveg tilefni enda til þess Enda kom það í ljós að sko, hvorki meira nefn minna En þessi hryðverkamaður, Ósama Krajern, sem var handtekinn að sérsveit lögreglunni í Brussel núna í apríl, vegna tengsla við hryðverkamenn sem frömdu hryðverk á flugvelli og lestastöð í Brussel í mars, að hann tengist stofnum múslim á Íslandi. Já. Og nú liggur þetta fyrst fyrir já. Að hann var búinn að vera hér og í vinnu, fekk laun hjá þeim. Já, og að sagður vera smiður hjá þeim. En það sem mér finnst aðalega alveg svakalegt að vera sökuðum sko hatursáróður eins og hjá bara hjá stundinni þeir setja þetta fram sem hatursorræðu bara af því að það er verið að segja frá staðrendum og ég veit ekki hvað verið þetta fólk býr eiginlega. Já, þeir fara með ósannindi sé í blaðinu og fyrir sögna þú sért að hóta einhverjum þarna. Já, og það er náttúrulega eins og hverana þvætningur og þetta er bara... Er þetta skilgreining þeirra á vandaðri blaðum? Já, það mætti halda það.
En þetta náttúrulega, sko, ég hef sagt þetta sorpblaðamennska. Þú hefur aldrei hótað. Og sorpblaðamennska er það og sorpblaðamennska skal það vera. Það er bara þannig og ég náttúrulega svo sem búin að verða fyrir barðin og reyni trausta sinni, sko, ég var að taka það saman. Ég sá, sko, fyrsta árinu 2004, þá var hann með, sko, svona ónota greinar mig. Já, alveg, sko, það hefur gert það alveg? Nei, aldrei nokkuð tíma. Kannski þess vegna sem að ræðstóð? Nei, ég veit ekki betur en þegar að hann var nú staðin að lygum og óheðarleika gagvart sínu blaðamönnum og í kastli og svo var nú afhjúpaður þar. Já. Þá er til ekki betur en að við hér á sögu höfum nú verið að reyna að bjarga honum. Já, minnstu kosti að benda á þætti sem að var, hann gat nota sér sem málsbætur í þessu máli. En hann kunni ekki að meta það. Nei, en hann er stjórnaforma stundarinnar og þannig að fingraförin eru þarna víða, sko. En þessi Karen sem skrifa grein um þetta, hún heldur því fram að þú hefur hótað sér sem er hauga líf. Já, hún setur þetta þannig fram með myndra útarpi sögu og þetta sé, sko, eitthvað á mínu vegum, auðvitað get ég ekkert gert að því hvernig fólk er út í þjóðfélaginu brestu. Nei, meina, þú berð ekkert ábyrð á því. Nei, en athugað eitt Pétur, að sko þetta fólk sem að skrifa svona og ræðst að stöðinni, sko það má auðvitað búast við því að það sé einhver viðbrögð við því sem þau gera. Það er bara fullt af fólki vegna það er verið að ráðast að hlustandi stöðurinnar. Ekki ef þetta eru það sjálfhverfir einstaklingar að þeir halda að þeir bara sleppi og geti bara ráðist á aðra. Já. Án þess að það komi við þá. En þetta er samt svona, sko. Svoleiðis að það hérna, já, ég bara segi ekki meira en svo að hlustandi geta dæmt þetta alveg sjálfur og eru langbestu dómararnir í málinu því að við erum bara að benda á hluti sem eru staðreyndi, við erum að fjallum þjóðfélag eins og þeir og þá skildu höfu við sem hérna fjölmiðl. En við þurfum ekki aftur á móti að vera meðvirk og kóa með einhverju ástandi hérna. Við bara tökum ekki þátt í því eins og er verið að gera hérna sem staðar sé ég er. Nú, frá útlöndum þá er athyglisvert að þessi skýrsla sem hefur verið í vinnslu 7 ár um Íraksstríðið liggur núna fyrir. Já. Og Tony Blair er að reyna að bera í bætifláka fyrir þetta eða einhvern veginn að verja þetta sem er alveg vonlaust hjá honum og það kemur fram auðvitað Íraksstríðið var vanhugsað hernaðarbrölt og það verður rætt þessa skýrslu að sjálfsögðu á næstunni og öll bresku blöðin alveg sama hvað blöð það eru ég held Daily Mirror sem að stiður verkamannaflokkin ég held að öll blöðin gaggríni Tony Blair mjög harðlega Já, maður þekkir þetta nú ekki, sko. Nei, en þetta er það sem er að gerast og en það, hins vegar, sko, má ekki gleyma því það var nú ýmislegt búið að ganga á, það var nú búið að hérna, drepa kurta og þegar þetta kom upp, það var nú, við erum ekki að tala fermingadreng. Sá sem skýrsluhöfundarnir segja mér það hefur verið hægt að gera ýmislegt annað. Og ekki að fara í þessa vanhugsuðu aðgerð, það var hægt að gera ýmislegt annað til að hafa áhrif. Þannig að það er rakið í þessu skýrslu og ekki bara það. Menn geta allt orðið vitrir eftir á, sko. Nei, það var ekki þannig. En hins vegar, þetta er mjög athyglisvert og hérna, og sjá hvað fyrir niðurstaðan er í þessu. Já. En ég ætla eiginlega bara að fá að kveðja því það hér er mikið að gera og við hérna, Það er bara hveit ykkur til þess að halda áfram að hafa gott í dag. Já, sjálfsögðu. Verið þið sæl. Já, þið er að hlusta út af sögu. Ég heiti Pétur Gunnlaugsson og síminn hjá okkur 5889094. Ég held að sé hlustandi á Línu. Skoða það. Nei, Línan er laus núna. Og það er eins og vorum að tala þessa skýrslu um Írastríð. Og það er fleiri skýrslur sem leggja fyrir, það er lemis í Bandaríkjunum. Þar komst að þeirra niðurstöð hjá opur og maðurinn sem voru að skoða að rannsaka Hillary Clinton. Að hún hefði farið með rangt mál og misnota þetta e-mail hjá sér. En að það stæði samt ekki til að gefa út ákjöru á hendur henni. Það er svolítið merkilegt. Og þetta er mjög umdeilt. Menn spyrir ekki allir jafninga gott lögunum. Akkur kemst hún undan því að bera ábyrð á þessu, þrátt fyrir vanrækslu. En Símir hringir, halló, hvað heitir þú?
Halló. Gjörðu svo vel. Sæll Pétur, þetta Páll Bragi. Sæll og blessaði Páll. Heyrðu, þetta bara örstutt athugasemd. Já. Arthrúður myndist þarna á, sem ég hef ekki séð, en hún segir að sé auglýsing um prestarfið í Laugarneskirkju. Já. Sem merkjum það að það séu kannski einhver viðbrögð frá hendi kirkjunar. Já. Atburðar þessum daginn. Já, já. Það ekki. Nei. Það komið fram í fréttum fyrir nokkru síðan þegar við vikum talsvert áður en að þessi atburðar átti sér stað Já. Að prestinum væri að flýta til Noregs Já. Þannig að þetta ekki viðbröðin þetta ekki við veitum bara að þetta kæmi fram til þetta hefði ekki áhrif á, já, á hérna skoðanakörnina ég skil þig en það er, já, já, en það okay. Þetta ekki tengslu við þetta nei, ég get þarna. Ekki séð það nei. Ef að ég man rétt eftir þessum fréttum sem ég held að sé alveg örugt þakka ég fyrir þetta Páll ok, blessar blessaður já, Páll segir hún að allir hvað sem að fara út þessi læknir búið ákveða það áður nú, það er síminn hjá okkur 5, 8, 8, 9, 94 5, 8, 8, 9, 94 og hérna en við erum með þessa könnun og það spurt hvort að fórsett biskupin eigi að segja af sér og þetta náttúrulega afskaplega viðkvæmt mál, sérstaklega fyrir þá sem eru í þjóðkirkjunni og ekki bara þá fyrir alla þjóðina og þetta þjóðkirkja og hefur verið það og það ákveði stjórnarskránni það að þessi evangeliska lúþarska kirkja skuli vera vera þjóðkirkja já síminn hringir hjá okkur góð daginn við að Þorkelsson heiti ég já, sællum blessaði við það sæli, mikill máttur afmættisins hann má segja það já, hann má segja já, þetta lið spila svolítið djart núna já ég nýst á Armageddon þarna Armageddon eða hvað það heiti þarna í gær já, já hann var þar þokupresturinn já, Davíð Þór Davíð Þór og fór mikinn. Já, já. Nú verður auðlýsætti presti í Laugarnessóknina. Já. Hefði ekki verið næra auðlýsa það embætti líka. Já, þú meinar það. Já, mér finnst maðurinn nú bara hvorki vera hæfur eða nokkuð skapaðan hlut eða hafa nokkuð skapaðan hlut í þetta embætti að gera. Kemur hann fram á kristilegan hátt, finnst þér það? Já, ég get varla ímynda mér það að þetta, sko, ef maður væri nú að taka síðustu andartökin, maður myndi nú sennilega ekki hóa í þetta lið til að bjarga sér eitthvað þess að hjá Róma rattið, þetta næri ekki hálfa lið, þetta myndi ekki gagnast nokkru manni. Nei. Það get ég varla ímynda mér, þetta eru svo miklu vesalingar, þessi vesalingar að maður á ekkert einast að orða, það skulle vera hægt að ráðast á fyrirtæki, fólk og málefni, já. Alveg bara þegar þessu liði dettur það bara í. Já. Hvernig stendur á því að það hef ekki verið færi rök fyrir því, akkur eru þessi menn í fangelsi í Noregi? Ekki, já, þeir hafa ekki. Akkur er þessi lið ekki snúið við, það er ekki vandamáli hér hjá lögreglunni að manna þegar þeir vita það að vítisenglar sé að koma hér. Þeim er vísað burt. Þeim er snúið við á punktinum. Já. Það er nú ekki meira vandamáli en það, en hvað er vandamáli með þetta, akkur er þetta lið hér? Og hvernig stendur á því að þetta var mannað með myndavélum og öllu, hann sagði það hann Davíð Þór í gær, að það er þetta hefði verið að leita sér, sko, hérna, eftir svona hugaró og hjálpi í vandræðum sínum, að það hefði myndavélum og öllu slíkur. Já, þetta var auðvitað sviðsett. Þetta var sviðsett og þetta fólk skuli komast upp með það. Hann nefnir til dæmis að það kemur fram í þættinum að Helgi Góu sé að taka þátt í því með auglýsa útarpi sögu. Hann sé að taka þátt í rasisma og mannsku og öðru slíku. Viðar, Helgi Góu er búin að skapa atvinnu fyrir íslendinga og útlendinga í meira heldur flestir aðrir í þessu landi. Og þegar einhverjir svona gaurar skulle vera ráðast á þennan heiðusmann, sínum nú bara á hvað skýta planið þetta fólk er. Þetta fólk hefur náttúrulega ekki þurft að sanna sig. Þetta er bara lifandi eins og þetta lið. Þetta hangir og hýmir bara utan á kerfinu. Hvað er þetta lið að gera þetta 15-16 mann sem skrifaði sig sem góða fólki? Við munum nú eftir hún og Loga Bergmann sem að tala um það að við værum vonda fólki sem að vildum ekki gangi lið með því. Akkur býður þetta ekki fólkinu heim til sín? Já, akkur ekki. Já, akkur tekur það ekki við því? Ég veit ekki. En mikið er nú búið að ganga á og nú er hérna, hei, gættu ekki kosið hana semur sem var að formann í samskinguna? Nei. Nú er Oddný á 130 daga gandreiðum landi til að koma jafnaðastefnunni. Það er besta stefna í heimi. Já, spurði Tony Blair að því.
Já, hann nú ekki alveg sammála því orði. Nei. Og það þetta gert, það rétt hjá mér. Þessi Logi Einarsson sem hvort sem var nú varaformaður. Já. Það ekki maður sem hefur unnið gegn Snorra í Betel? Já, þeir gerðu það í bæjarstjórninni þarna á Akureyri. Þeir voru nú öllum flokkum held ég. Já, og en þeir voru sannlega frá samfylkingunni og sjálfstæðisflokkum og fleiri flokkum þarna. Já, já, er það ekki hann sem vinnur nú gegn því að þetta heimili eða þetta þessi barnaheimili sem að er þarna trúar dæmi, kristilegt dæmi er hann ekki for fremstur í flokki þar að reyna afnema það og leggja það niður Meina, er ekki allt gert til það eiðilegja allt eru kristnir aðilar á Íslandi ég að tala sann kristnir Íslendinga eru þeir að ógna íslensku samfélagi hvað að þessum fólki? Sko, það náttúrulega það sem sko, kirkjan náttúrulega rúin traust og búin að vera samfélag alveg opbóstaða lengi. Já. Það flótti frá kirkjunni, þetta vælir og skrækir og var, eins og ég sagði daginn við ykkur, það búið að henda núna 300 miljónum í hana. Hún á að lifa á sóknargjöldum. Já. Og áum fákja snú, áum fákja hérna að hérna sníða stakk eftir vexti. Nei, þá fær bara auka framlag. Og það að, sko, hún hefur ekki hjálpað einu með einum og ég las þetta þarna daginn, þriðja hjóli, ég kom í nú ekki að því ég hringdi ykkur hvernig síðdegið sættunum en daginn. Já. Solveig Lára. Já. Er hún ekki, hérna, vígslubiskup á Hólum eða eitthvað stað það? Já, já, það rétt. Það ekki mjög langt síðan að hún komst í fréttirna hér og þurfti stuðning í Neskirkju, mannst þetta því? Nei. Ha. Það var óskað eftir því að hún segið af sér í kirkjunni vegna hjúskaparbrota og annars líkt og fekk síðan mikla uppreist næru af sérbúðu fólki í Neskirkju. Já, já. Já, það nú ekki lengra hérna, nú síðan lítið borið áni, nú kemur þetta lið. Hvernig með fátæk? Hvernig með hrunið? Við höfum aldrei gert upp þetta hrun. Hvernig stendur á því að kirkjan hefur ekki stutt okkur í því að koma hér á eðlilegu skikki hér í samfélaginu? Nei, við vitum ekki af kirkjunni, við vitum ekki af þessum biskup, hann alveg handónýtur. Það bara blöypið eftir þessu. Miðar, hvers vegna hefur kirkjan ekki gaggrínt bankana í landinu? Á sínu það alveg með ólíkint Og maður segir bara eins og er, maður skilur ekki orðið þetta samfélag, hvers konar og bara líður veður hér uppi, veður á fyrirtæki fólk og bara almenn, sýnir því bara okkur þessi og kemst upp með það. Þeir hafa ekki áhyggjur af þjáningum íslensku þjóðarinnar þó þeir gætu gert eitthvað í því máli, en þeir hafa áhyggjur af þjáningum ykkur erlendra aðla sem þeir hafa ekkert með að segja. Já, mér finnst nú þessi prestur þarna fyrir austan. Mm. Og mér finnst hann nú eitt aumasta kalibri sem kirkjan hefur nú bara hreinlega bara alið að hann skuli geta komið í þætti alltaf sem mikil aðsókn í kirkjuna hjá honum á sunnudögum. Já, hann var nú með blaði bleikt og blátt á sínu tíma, var ritstjóri þar. Hann hefur kannski átt að halda því áfram. Akkur er hann að fara í prestinn? Já, ég held að ég myndi nú ekki þurfa að hæla formanni Vinstri grætna, en það örlítir glæta. Hún í það minnst að losa þessi við þennan mann. Það nú ekki að dörðu sér, en takk fyrir í dag, Pétur. Takk að ég fyrir við. Takk fyrir, já, bless. Já, þeir eru hlusta út að sögu og já, sími hjá okkur 5889994 og línan laus en hérna við erum inn á þessa skoðanakönnun með biskupin, hvort það hann er að segja af sér og hérna og það var yfir þetta innsingjandi morgun sem að vill ekki aðskilna þjóðkirkjunar frá ríkinu en vildi að biskupin færi og vildi að umbætur innan kirkjunar sjálfsagt eru margir á sama máli og hún því það eru þeir sem eru stuðningsmenn kirkjunar sem eru sárir yfir því hvað er að gerast þessa dagana en síminn hjá okkur 5889994 og línan laus já við erum bara myndust á tvo erlenda atburðin ég ætla opna fyrir síma núna, gjörðu svo vel hvað heitir þú? Já, ástæði því sæll og blessaður Blessaður, en svo myndum við hérna Írakstrið. Já. En var það ekki rétt að hérna, vartum að ráðra hérna bandaríkjana. Já. Hann hérna var með vertika fyrirtæki. Já. Og hann sem sagt og fari í stríði þá myndi hann byggja allt upp, sko. Já, það voru alls konar, já, umræða það að þeir tengdust alls konar fyrirtækjum sem að hefðu hag af stríðinu, það rétt. Og, og,
og rússar vildu koma inn í þetta en hérna, þeir fengu ekki að koma inn í þetta Nei, það snýst bara um pening Já, það snýst um það og síðan verið að gefi skynna sér verið að bjarga einhverju líðræði þarna svæðinu sem náttúrulega svæðinu Það bara tómpull og, og hérna, það snýst bara um pening Það bara þetta sem ég vildi koma Takk aðeins fyrir að hringja Já, þeir að hlusta út að sögu og síminn hjá okkur 5889994 Já, þetta Írakstríð það ágætt að þessi skýrsla liggi fyrir Það hefur ekki komið fram gagnrýni á skýrsluna frá neinum, ekki einu sinni frá Tony Blair virðist vera en enga síður þá vill hann ekki sætta sig við þá niðurstöðu sem það virðist líka vera þeir tala frekar óskýrst stjórnmálamenni þeir nú vanir því en Símir Hingir, halló, hvað heitir þú? Já, blessaður að þér Erum hérna, ég hefði gott mjölu eftir hérna, mannstu að þetta Graham Baker Graham Baker, heitir það? Já, já Var það utanríkisráðherra þarna Var hann ekki hjá hérna George Bush eldri, ertu að tala hann lögfræðingur þekkti þarna, Baker já, ég man eftir honum, hann var í hann var spurður að ég skipti þarna, ég man eftir því hann var spurður að ég skipti það var stríð hann held í Súdan eða Afríku Já, var það ekki í Sómalíu Sómalíu, já, hann var spurður hérna, hvað okkur hérna, snúðu ekki hérna því að hjálpa hérna, að verja fólki þar Já, já Það búið svara frá honum We have nothing to gain there Nei það svo að lísti þessu öllu saman sko Já. Það svara þessu bara alveg bara eins og bara hvernig hérna staðan sko We have nothing to gain there Við erum ekkert að græða því Þetta stýst bara það En þetta að þessu no borders liði Sko þetta lið þetta skilur ekki þetta no borders Það, sko, ef að fara að leipa öllum en þinn, opna bara landið, þá verður að leggja velferðarkerfið niður. Já, ég hef búin að tala lengi fyrir því að þetta mun að hafa þær afleiðingar, auk þess innleiðu við skrillræði hér á Íslandi, já. Ekki lýðræði, þá kemur skrillræði og það eru sumir sem þrýfast best. Sjáðu, þegar fólk hugsið bara þeir sem eru á úti, hugsið virkilega þetta. Við erum 330.000 búinn það. Og við erum að borga skatta til að halda samfélagi í landinu. Já. Við erum að borga skatta til að halda velferðarkerfinu. Og skuldir vegna fyrir... Já, býtu. Við erum að borga skatta til að halda hérna skólum og ganga til sjúkrahúsum og læknum og hínu og þessi stóti, öllu þessi stóti. Já. Nú segjum svo að það verður hérna bara komið fólkinn inn. Segjum bara, já, ekki segja bara svona 400.000 manns. Já, segjum það bara Það er ekki stór hópur ef hann kæmur það er ekki stór tala Hvernig ósköpunum á Ísland þetta litla land að geta staði undir 400.000 flóttamönnum frá þriðja landinu Við gætum það Hvernig eigum að standa byrju Getur þú svarað því? Nei, við gætum ekki einu sér stað undir 20.000 hælisleitur. Nei, hvað nei. Hvað þá, þessari tölu sem þú nefnir sem er alltaf mjög há með á við það. Já, en ég sko, tala, Pétur, gæti verið hærri. Já, sko, það sem við vitum er að það verða 1000 hælisleitundur á þessu ári. Já. Og það ef þegar nýju lögin taka gildi í janúar næsta ári, þá mun þeim fjölga verulega. Við vitum það alltaf ekki nákvæmlega, það er alltaf bara meira og minni spá. Þannig að allir þeir sem eru hlindi lögunum og andvíð, það er að sammálu það, já, að það verði mikið fjölgur. Þú segir 1000. Já, á þessu ári. Já, ég veit, býttu aðeins. Sko, svo fer þetta lið að komast inn á kerfið og það fer að láta aðra vita og svo bara hinu þessu, býttu, Já, er þetta aðeins alveg gott af mig á Íslandi? Já, þetta er best út að sjálfsögðu. Já, best út, spist út, er svo látið þessi maður næsta vita og þetta verður bara hérna bara keðjverkun. Og það er þetta endur sammeina fjölskyldur samkvæmt þessum lögum líka. Endur sammeina fjölskyldur, hvað er þetta muni kosta okkur? Eigum við sem sagt hér á Íslandi, eigum við þá bara endurlega bara hækka skatta okkur til þess að borga undir svona vegna. Það er ekki ólíklegt að eftir nokkur ár, ég tala ekki áratugi, þá verði útgjöld til þessa
málaflokks ja, sá mesti, ja. Jafn mikið og ja. Til heilbrigðismála og menntamála. Meiri, það mjög, mjög mjög líklegt. Ja. Og á næsta ári verður 1000 spá þeir hjá, yfirvöld á Ísland og þessu ári. Ja. Það mjög líklegt að verða svona 3000 á næsta ári. Sko, og við ráðum bara ekki við þetta. Nei, þetta er bara tómvitt þessa. Sko, ég á þeirra skoðunar að við þurfum aðhald, við þurfum að ráða þessu sjálf. Já, að sjálfsögðu. Við þurfum að stjórna hlutunum. Ég minn, ef þetta er að stjórna, þá stjórna þínum forsendum, ekki að... Já, býttu. Þetta, það sem að píratar eru að bjóða, og þetta líð, þetta Armageddon líð, no borders dæmi, það á þetta rústa þjóðinni. Já, kannski vilja er það. Já, þetta líð, þetta Armageddon líð, þetta einhver stjórnmálafræðingar, lögfræðingar, ég vil að komast inn í ESB, þetta vil að komast betur inn í ESB, ég vil að komast inn það sem báknið að bankakerfið og svona dót, já. Þetta skiptir engu þeim með nákar að sagða að en almenna verkamann, skýt saman það, þetta líð, það hugsa ekki heila hugsun, það skilur ekki hvað nóg bortið stíði. Bara, það hefur ekki hugmyndum, það heldur virkilega, eins og hann Helgi, hefna Helgi Gunnarsson sem allar ekki bjóð sig fram aður. Helgi Rafn, já. Sko, hann heldur virkilega að það sé bara, hérna, sko, þessi 500 miljónar markaði EES, á hverju þeir skulu ekki verið komin í landið, en sko, þegar landið opnast, þá mun allt þetta lið frá Afríku koma. Já, það verður stór hópur. Þetta verður 20.000 byggður. Ég skil það mjög vel að Afríkubúi, bara út frá sjálfsbjargaviðletni, vilji komast hingað. Að sjálfsögur. Og með alla fjölskyldun og annað. Sjálfsögur. Svo fær hann velferð, kannski fær hann eitthvað starf hér eftir einhver tíma og fær að fara í skóla hér, heilbrigðiskerfi og annað og húsnæði og svo frammeðis, ég meina ég skil það mjög vel að hann vilji, ég er alls ekki að gaggrína þetta nei, fólk nei, ég er aldrei gaggrínt hælisleitur ég er að gaggrína þær reglur og þá framkvæmd á reglum sem er hér á Íslandi Já, þess vegna er ég að segja við þurfum að hafa skipulega hlutunum og stjórna því hvað margir koma inn í einu þannig munum við geta ráði við hlutina Akkur við þurfum að hafa inn í einu hvað meðinu, við þurfum ekki að taka þetta fólk einsaka Dyflinni reglugerðinni það kemur fyrst fram lendir ykkur staðar annar staðar í Evróp við þurfum ekki að taka við neinum hælisleitindum Nei, það sem að virðist engin skilja í þessu málu, við höfum aðgangað útlendingum og allt talum að sé verða einangra landið tómþvæla líka en við þurfum líka að segja okkur frá Schengen og EES Evróska efnarsvæði, þá getum við bara samið það og ef það eru hagvöxtur hér góður og góð efnahagsstjórn þá getum við samið það hverju geta komið hingað eins og gert var hér áður fyrr aldunir rekundu vanta kannski þetta mörg hundru manns og þá er bara auðlýst eftir því á starfsmannalegum í Evrópu og annað og það er þetta að gera þetta með margvísarum hætti en ekki að vera að opna landi bara fyrir hínum og þessu þetta Pétur með því sem hún sagði rétt áðan út úr Schengen út úr EES er einmitt stefna íslensku þjóðfylkingarinnar annars bara eigið góðan dag og kjara þakir Takk að ég fyrir þetta Já, við skulum fá auðlýsinga núna og svo höldum við umræðin áfram Útvarp saga besti vinur þinn Ertu búin að skipta tímaremjuna? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerist þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímarem og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifræðastillingar, faxa fyrir 12, sími 588-2455. 588-2455. Sækið frúna sorg og víl. Svæfðu raunir guðsins Farð og keftu betri bíl Á bílasölu guðsins Lífið allt fær annan stíl Örfast kaffustuðsins Og frúin hlær í betri bíl Frá bílasölu guðsins Erum á Stórhöfða 15 Guð finnur bíl fyrir þig í 40 ár Amerísk og öðruvísi Kostur Dalvegi
Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Hellur hreinsun auglýsir. Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum og húðum. Hellurnar verða sem nýjar. Einnig hreinsum við minnstursteypu og lökkum. Þrýfum og reykbindum gólf í bílastæðuhúsum. Hellurhreinsun.is sími 775-6080, 775-6080. Garðs apotek, einkareikið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs apotek, Sogavegi yfir Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þið að hlusta á útvarpsögu og síminn hjá okkur 588-1994. Og línan laus núna en ekki lengur held ég, ég ætla að opna fyrir síma. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Sigrún heiti ég. Sæl og blessu Sigrún. Mér langar til þess að vita, vitið þið öfna með fólki sem fótt upp á Akrenastúta fyrir hvað nokkrum árum? Já. Ég sér það fyrir sér sjálft. Já, það það bara bærin og ríki sem þarf að ala önd fyrir þessu fólki. Er eitthvað þessu fólki? Það hafa verið innhringjendur sem hafa haldið því fram. Ég ekki með neinar heimildi fyrir fram að mig um afdrif þessa fólks. Ég spurði einu sinni hér að mann sem mann hjá Rauðakross Íslands og hvernig þetta við gengið og hann viðurkenndi það að ekkert gengið mjög vel. En sko, það er alveg rétt hjá þér. Auðvitað þarf að greina frá því hvernig þetta tilraun þessi tilraun hafi tekist þarna á Akranesi. Já, ég myndi gjarnan vilja fá að heyra það einhverstaðar. Sumir segja þetta fólk er á spenanum. Já, sumir segja að flestir nánast, eða jafnvel allir nema eitt kannski, ég maður ekki, allir séu meir og minna á opinberi framfærslu þarna, en eins og ég segi ég ekki með það, þess að þetta hafa innhringjandi sagt sem hafa hringt inn og þeir sem hafa komið að þessu starfi hafa sagt þetta hafa ekki gengið nógu vel hvers vegna það gekk ekki nógu vel, veit ég ég ætla bara að hafa að vita það já, en svo kom einhver félagsráðgjafi sem var á fundi hjá held í sjálfstæðismönnum og hún fór að hrósa þessu öllu þannig að ég maður veit ekki hvað er sagt og logið í þessu málum og það er vandinn hjá okkur Íslendingu, við fáum ekki að vita vitneskjan, fáum ekki að rétta vitnesku ýmis álita mál hér. Já, þetta þannig blá komið upp á yfirborðið, þetta er sennilega svona akkurir líka og jafnvel víðar. Já. Mér finnst að svo reynsla sko, til þess að þessa grófu svo fer ekki á stað. Já. Þá er það náttúrulega heiðarlegast að segja frá þessu. Rétt. Þá þarf ekkert að vera angaveldast yfir þessu. Rétt. Stað þess að já, einn segir þetta og annar segir hitt. Já. Þá er það náttúrulega lágmark að við fáum að vita hvernig svona hlutir ganga. Það ætti þá að læra því. Það er rétt, þakka ég fyrir það. Blessuð. Já, að læra af því, já. Já, við getum þetta lært af öðrum þjóðum. Viljum við það? Nei, ég held ekki. Við erum sennið í sömu sporum eins og þessar þjóðir sem er í vandræðum núna á Norrlöndum voru svo 1980-85. Þá var verið að opna þar fyrir þessa aðkomu og hlutningi stórum stíl. Og við ætlum og þegar reynslan hefur verið mjög umdelt, ekki með svo ekki sem er sagt. Og það verið að þrengja heimildi núna en við hins vegar förum það eins og íslenski stjórnmálum segir við skulum fyrst gangi gegnum þessa þennan gegnum þetta og svo þegar allt komið hér í vandamálin hrannast upp þá skulum við taka á þeim ég tel það að vera óskynsamlega leiðun síminn hjá okkur 588-1994 og línan er laus Já, og það er nú sjáum það gjarnan í þessu máli, hérna í skýslunni frá Bretlandum Írakstríð. Þarna er fólki haldið, því er haldið fram að það sé nöðsynlegt að ráðast inn í annar ríki. Það kemur ljós að það var alls ekki nöðsynlegt. Það var allt byggt á blekkingum og lígi. Það er með það sem er alltaf að gerast, líka í okkar samfélagi. Bæði hjá stjórnvöldum og elítu fjölmiðlunum og kerfisliðinu hér. Það lýgur og er með blekkingar.
í stóru og smá og þess vegna gengur ekki nógu vel að lagfæra ýmislegt sem þarf að gera í okkar samfélagi en síminn hjá okkur 588-1994 588-1994 nú það nú ýmislegt sem að menn geta skoðað ég var að tala það sem að gerast fyrir vestan hafi Hillary Clinton verður ekki ákærð jafnvel þótt að hún hafi logið og farið mér átt mál og hérna hafi brotið af sér en það sé ekki ástæða til þess að ákæra í málinu þetta finnst mörgum bandaríkjamönnum einkennilegt að það gildi svona tvöfalt kerfi elítan hún njóti sérstakrar vendar þótt að hún brjóti af sér þetta er skrítið, svona er þetta þetta hefur verið svona og verður kannski en þjó ýmsir í mörgum löndum rísa upp gegn elítunni og alþjóðabönkunum sem að stýra þessu öllu saman en sími hjá okkur er 588-1994 og við erum með þessa skoðanakönnun hérna segir biskupinn og þetta biskupinn eigi að segja af sér og þau getur farið inn á vefsíð okkar útvarsaga.is og tekið þátt í þeirri könnun en símir hringir hjá okkur hins vegar ég ætla opna fyrir hann, gjörðu þú svo vel, hvað heitir þú? Þetta er Haraldur Sæll og blessaður Haraldur og gaman að heyri þið betur já, gjörðu svo vel þú er mjög slagur maður er ég mjög? Slagur maður nú, já, já á vissan hátt já, já, og akkur í það ég veit ekki hvað það getur verið að sé ammælið sem Nú. Sem að gera því svona slagan já, já, og þú hefur ekki þannig að framla frá það jú en ég er þú áttur því ekki á því að síðastu fýblið er ekki fætt enn nú, og hvað er fýblið það? Nei, þú veist að Jesu Kristur var svo einni sem var í lagi eða ekki já, býtum við ég áttur mig ekki á því hvað þú ert að segja en gjör það svo vel, haltu áfram sko Ég á því að til dæmis biskupin. Já. Hann átti aldrei að fara í þessa stöðu. Nei. Ég þetta er kona. Og það stendur í biblíunni að konur eiga þegja og sagkona. Já, já. Ha? Ert þú sammála því? Já, ég trú okkur einast orði í biblíunni. Já, já. Ég vona að biskupu gerði það líka. Já. Já, já. Og annað í þessu, sko, ég get sagt miklu meira að því ég þekki biblíuna gjörsamlega. Ég ætla ekki gera það núna vegna þess að ég vil trúa því að menn var að ná áttum. Sko, mesta glötun mannsins er trúleysi. Við erum öll á fyrsta farðimi til helvítis og mér langar að segja eitt við þig Ísrael við sko að Ís þýðir á hebresku Ís? Já Nei, ég sagði okkur það Það þýðir Guð Já Í Ísland Ísland þýðir Guð líka Já, já Og veistu hvað þetta þýðir, ég gæti alveg trúa því að Guð almáttugur myndi freka fæðast á eða koma til Íslands heldur en Ísraels Já, heldur það, já Þetta er bara hugt þetta Já En þú segist trúa biblíunni er ekki gert ráð fyrir að endurkoman verði þarna fyrir botni miðjarhafs Já En þetta er bara eins og það er Og við mennirnir erum svo vondir við hvern annan, við viljum helst meiða allt og alla og þetta er mjög sjúkt ástand eins og þú vist sjálfur. Og við erum eiginlega tilbúin að drepa hvort annað bara því að við höldum við séum betri en einhver annar. Já, það er ekkert nýtt að menn eru að drepa. Nei, það er ekkert nýtt. En virkilega gaman að heyri því betur minn og mér finnst þú standaði vel og ég reyni nú að styrkja þessu stöðu eins og ég mögulega get
og hún á fullan rétt á sér. Hún á svo mikið rétt á sér að ef að þessu stöð dettur út, þá er íslenska þjóðin búin að vera. Þakka ég fyrir að hringja, Haraldur, þakka ég fyrir blessaður. Já, þeir eru hlusta útvarpssögu og síminn hjá okkur 5889994. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Ég heiti Kristinn. Sæll og blessaður, Kristinn. Það er blíðan. Já, hún er það. Það er nú ekki alveg í þjóðlífinu, finnst mér. Nei. sjáum bara hvað er að gerast með þetta fólk sem í forustu kirkjunar. Já. Biskup og... Finnst þér að biskupin eigi að segja af sér, við erum með skoðanakönnum fyrir það? Nei, nei, hann á ekki að segja af sér, þá bara reikann. Já, þú meina. Hver getur reiki biskup, veistu það? Nei, ég veit það ekki, ég bara veit það ekki. Hver getur ekki biskup? Það er, þetta er spurning dagsins. Já, ég er bara ekki hugleitt þetta. Nei, en hann getur sagt af sér, hann getur sagt af sér. Já, en það er bara náttúrulega miðað við framgöngu hérna, biskups og víslubiskups og press hérna, erlendra innflytenda og þá var einhver einn enn þarna, já. Já, því hafum það presturinn í kirkjunni, lögumskirkju. Já. Það er þarna fjóra manneskjur sem er að telja sig starfa fyrir kristnina í landinu. Já. En mér finnst það vera öfumæli. Þetta fólk finnst mér að viti greinilega ekki sko erfileika íslenska fjölskyldna til að lifa af í þessu landi. Og fjöldi fólks eins og bara ellilífisþegar og öryrkjar og svona, að það er ekkert verið að reyna að koma þessi fólki til hjálpa. Og bara það að hérna, skattleggja ellilífisþegar sem hafa kannski 140.000 mánuði, mér finnst það alveg gjörsal út í hött, gjörsanlega. Ég er sammála því hérna Kristján, en nú er að þannig þú verður heyrta að sveitafélagin, sérstaklega sveitafélagi Reykjavík, hefur kvarta sáran undan því að fá ekki nóga góðan aðganga skattfé. Meiri tekjur segja þeir. Núna er að þannig að fasteignamatið hefur hækkað og langmest í þingkoltunum. Já, já. Á meðaltalum er allt í 10% og ennþá hærra í þingkoltunum, þannig að þetta rennur allt í borgarsjóð og þetta dugar ekki að vegin til. Nei, nei, enda er sko Reykjavík. Reykjavík er 10% að hækkun á fasteignamatið og lítil verðbólga. Hugsaðir, það renna svoleiðis peningarnir í borgarsjóð og þeir kvart og vilja fá hluta virðisaukaskattinu. Já, Pétur, það er alveg hreina línur að ef að það er rétt sem að hefur verið látið ljós formlega og opinberlega frá Reykjavík og borg að þá voru að fjölga starfsfólki bara í ráðhúsinu úr 100 í rúm 200. Já. Og þetta sýnir bara óráðsýðuna og ruglið í stjórn borgarinnar. Og svo það að voga sér það að hérna ætla sér að stjórna Reykjavíkursvöðli eins og Reykjavíkuborg eigjan. Það er bara alrangt. Ég ætla bara að minna á það einu sinni enn að þegar að Bretarnir færðu Reykjólan en að Rauðhólana hérna niður í Vatnsmýrina til þess að byggju hvernig að flugu öll, að þá var hérna endin, þegar stríðið endaði, að þá kölluðu breskir herfóringjar til íslenska ráðherra, ekki borgarstjóra að vesalingleit, heldur ráðherrana, og það þeir afhendu ráðherranum flugvöllin til eignar og stjórnar, og síðan er sko Reykjavíkurborgar yfirtaka hann einhvers konar ofbeldi. Já. Ég verð að segja það að þessi stjórn í Reykjavík með aðteglisjúka manni þarna að það er svakalegt að þetta fólk skuli vera stjórna borga eins og Reykjavík og gá alls ekki að því að erðamendi stjórna borginni með tillitil til þess að hún er höfuðborg alls landsins þá geta þeir ekki og eiga ekki að svífirða landsmenn utan Reykjavíkur með því að loka neyðarbrautinni sem að verið er að sko, þeir leggja alla áherslu á það að loka neyðarbrautinni. Til að geta sest lóðirnar, Kristján, til að fá inn fjármuni, það snýst allt um það. Jú, ég segi ekki annað að það bara
að þeir eru að svívirða landsmenn með framkomu sinni og þeir ætti að skamma sín því þeir ráði ekki við fjárhag borgarinnar eingöngu vegna þess að þeir eru í stanslausu sukki. Stanslausu sukki, þetta er stjórnlaust eyðslu pakk sem að hefða stjórnar í Reykjavík og láta þetta dögunna. Takk aðeins fyrir þetta. Takk aðeins. Já, þeir eru að hlusta út var sögu. Og ég minna þess að skoðanakönnun okkar hvort að biskupin eða segja af sér símir hingir hins vegar hjá okkur, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Já, Karl heiti ég, sæll. Sæll og blessaður. Ég komin að segja ringdi þarna áðan svo var eftir fyrir sér með sem úrlega með Akranesi. Já, veistu eitthvað það? Já, ég get bara ítrekka það sem ég sagði í fyrra dag að mín að ég myndi að segja það að þetta fólk er ekkert í vinnu og er að það er að leiðandi í fríu húsnæði líka no. og það er algjörlega á það lifi bara á bænum eða Akurnesum oh, oh, oh. Þetta er það sem ég hef fyrir mér Já, og það er kannski þú stefna verður þá reikin í framtíðin að verði þannig hjá okkur Það lítur að vera sko Já bendir ekkert annað til þess við lærum ekkert af þess nei við lærum ekkert af þess nei, en við, það er náttúrulega þeir sem ráða þetta og einhvers konar frekjupakk sem að heimtar að fá þessu framgeng það ræður þessu náttúrulega allir skítrættir við þetta lið já ég veit ekki að hverju, ekki erum við endilega rætt við þetta fólk og þessi ráðist að okkur öllum áttu það verður bara að hafa það þeir allavega hérna er stjórnarmenn hjá bænum skýtrættur við þetta fólk já, já, ábyggjulega lítið bendir allt til þess já, þetta er alltaf ekki hefur þið tekið eftir því hvað óttin er orðin stór þáttur í lífi nútíma mannsins þegar af emtirli kosninga þá er hræðslu áróður sko yfirgengilegur og drottnandi í allri pólitísku áróðri, það er hræðslu áróðum, við sjáum það í Bretlandi, við sjáum það hér hjá okkur, og svo er það líka ótti ráðamanna við ákveðna hópa, litla hópa sem að hóta öllu, nánast bara að gera hvað sem er, og nánast ofbeldi, allavega andlegu, og menn láta undan þessu. Og það er mjög slæmt þegar menn gera það því að þá færist þetta mjög aukana. Þá verða einhverju aðri líka sem fara þessa leiðir. Þetta fólk sem er að gera þetta núna hefur engan engarétt á þessu skilur við. Ef þetta skilar árangur þá fara fleiri þessa leið. Já, og þessi er alþingismenn sem er að hætta núna. Já. Þeir eru ekkit að hætta vegna þess að þessi þeir eru orðnir þreyttir. Þeir bara finna það að við viljum ekki sjá þetta fólk. Og ég sé ekki eftir þessu fólkið. Nei, en vissi ekki sjá að fleiri hætti þá heldur en þessi sem er ég ætla að halda áfram ég ætla að segja að það ætti að sparka þessu öllu þessu liðu Já, en við verðum að fá eitthvað annað fólk í staðinn fyrst við erum nú meðlöggjafar starf hér 63 einstaklinga sem eiga stýra hér og ákveða reglutna fyrir okkur að þá náttúrulega verðum að velja eitthvað og ef að þjóðin hefur ekkit upp á annað að bjóða heldur en gamla gengi nú þá heldur gamla gengið áfram að stjórna hér Já, ef að íslenska þjóðfylkingin allra standa fyrir þessu eins og hann segir, þá er spurning bara hvort að Íslendingar vilja það. Allavega vilja Íslendingar ekki að verðtryggingin verði afnuminn. Já, Íslendingar kannski meiri hlutin vill það en þeir sem ráða bankarnir og aðrir fjármagseigendurnir og þeir sem stýra því, þeir vilja það ekki. Allavega held ég að Sturla Jónsson hefur nú náð lengra ef að væri vilji hjá þjóðinni að afnema verðtrygginguna en það bendir allt til þess að fjórflokkurinn hann er að fá sömu atkvæðin eins og hann hefur alltaf fengið. En það er náttúrulega varandi Sturlu, það er náttúrulega vildu margir kjósa en gerði það ekki vegna þess er töldu að vera að varpa atkvæðin á glæ og kjósa einhverja sem hafa meira fylgi í könnunum. Þess vegna var hann að fá vel út úr könnunni hjá okkur því að þá kösi bara menn með hjartan eins og þeir vildu en þegar hann kemur að kjördegi þá er það ekki nema þeir hörðustu sem gera það hinir fara að kjósa einhverja aðra sem eru líklegri til að geta unnið. Þeir kjósa það næst besta frekar en það besta þeirra mati vegna þess að það sé þá meiri líkur á að hann komi stað. Þannig verkar líðræði, þetta er ekki nógu gott skilur og það eru þetta kannanirnar sem stýra þessu. Kannanirnar stýra þessu öllu. En hjá útvarpi sögu, það er þetta, virkar þetta allt öðruvísa, það er fólki sem hringir inn eða kýs sjálft
aftur á móti Gallup, þeir búa þetta til, þeir geta búa þetta allt saman til, sko. Það engin vandi. Já, það engin sem fylgist með því? Nei, það engin sem fylgist með því, sko. Nei. Þess vegna eru hérna kannanirnar og út af sögu, það eru lang áreinvalega. Já, það er náttúrulega hjá því fólki sem er að hlusta hérna og kýst bara eins og já. Það vill. En það er ekki þetta að segja þó að kostninga úrslitin séu önnur, það er náttúrulega er það vegna þess að við segja, menn velja þann fyrsta kost hér en síðan náttúrulega sjá þið fram á það hvernig kannarnar eru annar staðar og þess að kjósa þið þann sem að telja líklegastan til að geta náð inn og geta sætt sig við. Það er nú þannig sem að þetta á sér stað. Það geta komið hér flokkar fram sem að allir, mjög margir væri sammálum mjög margir, það gæti ekki kosið á því að það væri verið að koma fram mjög neikvæðar tölur í könnunum stóru könnunum og ég held að vera aldrei hægt að koma hérna, koma fólk í hérna, trú um það skoðana kannanir breyti þessu þetta, ég held að þetta verði áfram svona í miður. Ná, ég veit það ekki, það getur ímislegt best en ég þakka fyrir að hringja. Já, takk fyrir. Það er að lusta útvarpssögu og síminn hjá okkur er 588-1994. Það er hringjur síminn, sínust mér. Já, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Ég heiti Kristín Sigurjónsson. Sæll og blessaði Kristín Sigurjónsson. Herðu, þú varst að tala hérna fastanagjöldin í Þingholtunum og hvað hann dagur á Ervík. Já, hann segist þegar erfitt þó hann sé alltaf að fá meira og meiri tekjur. Ég vildi benda á það sko, hann sennilega slappar í fjármálastjóri þegar maður getur ímynda sér. Því að hótel sér rís ekki hvert hótel öðru ekki við og þeir eru með þreföld fastanagjöld. Það er rétt, að skrifstofu og atvinnuhúsnæði borgar margfald fastanagjöld alveg geysir. Og það er engin útgjöld borgarna við íbúa þessa húsnæði. Nei. Eins og skólagjöld, barnaheimili og ekki einu sinni vegamál því að það er ekki hvergi þetta keri í bænum það eina sem hugsanlega getur haft áhrif af, það eru stöðumælasektir og það kom fram í fréttunum núna sambandi við hraðvakstur að stöðumælasektir eru innhymda þannig að hann fær alla stöðumælasektinu innhymda að bílalegunni. Já, já, þetta er alveg gífuleg fjármunni og svo hann hefur útsvari hækkað vegna þess að launin hafa hækkað og útsvari legst bara á sko, prósentulega séð á hérna laun og laun hafa hækkað á bylinu 10 allt upp í 30% þannig að tekjur innar í Reykjavík hjá Reykjavíkuborg eru gífulegar en það dugar ekki til, nú vill hann fá hluta virðisaukaskatti líka. Já, einmitt, þetta er alveg með ólíkindum hvað það stjórnleysi er rosal og það veist engin velt þessu fyrir sig. Svo vill hann geta selt lóðirnar hérna í Vatnsmýrinni til að fá peninga fyrir það og þetta er alveg sama þó hann hefði miklu, miklu meiri tekjur það myndi ekki breyta miklu, hann þyrfti bara meira. Veistu það, hann er dæmið Parkinson, sko, sem Parkinson lögmáli kennt eftir. Já. Það er akkurat dæmið. Stofnun, hún bara fyll út í það rúm sem hún hefur, alveg saman hvort hún gera gagnir ekki gagn. Það er bara fyll út eins og með alla þessar hérna, mannauðsnefndir og hvað þetta mannréttindanefndir og hvað eina. Veistu það, hann bara, þetta er algjörlega ótrúlegt. Já, það er rétt. Og því miður þá eru skattrindur ekki nógu vel vakandi yfir þessu. Það þarf að gera miklu meira að taka út hvernig rekstrarkostnaður borgarinnar hefur vaxið í hlutfalli að verðu þjóðargjöld útgjöldum með vísitölu gegnum árin. Nú hefur það verið þannig að Reykjavíkurborg sem hefur verið langstærsta sveitarfélagið að stjórn Reykjavíkurborgar skiptir verulegu máli varðandi efnahaginn í landinu. Já, ef að borgin er illa stjórna þá hefur það áhrif út all land og þjóðfélagið. Og þetta er ekki bara sko, það er ekki bara ríkissjóður sem þetta hefur meiri áhrif. Svo vill hann núna sko svo sameina sko Reykjavíkurborg við hins sveitarfélagi og allt er þetta gert í nafni sko hagræðingar en maður spyr sig, er hann ekki hagstæðstu að þenni stæstur? Já, hugsaðu hvað valdið það fengi hérna borgarstjórinn yfir öllu sveitafélagum á suðvesturhorninu. Það er því bara hróðaleg staða fyrir restina af höfuborgarsvæðinu. Já, það er engin hagræðing sem fylgir. Hefur hagræðing, þú manst þetta til saminuðu sveitafélögin hér, þau voru miklu fleiri hér áður, og þetta átti að leiða til hagræðingar. Það gerist ekki, útsvarið var miklu lægra hlutfalslega á þeim tíma heldur en þeir í dag. Svo hver er hagræðingin? Nei, ég skal segja reynt að ég var bjóð Noregi þegar stóri bankar og tryggingafélög voru að saminist og
þá var hérna viðtal við konu í háskólinni Bergen og hún sagði 70-80% af hagræðingunum mistakast. Já. Og það sem gerist er það að kerfið verður bæði þyngra í svifaseinara og það koma fleiri milligólf og leiðin frá toppnum og niður, hún verður lengri og stjórnuna vandamálum vaksaði gríðara. Aftur móti það sem fyrirtæki gera með sameiningu, það er að efla stöðu sína á samkeppnismarkaðnum. Já, til að bóla þessu minna í burtu. Í því er hagræðingi fyrir fyrirtæki, en hún er ekki fyrir neytendur. Þetta er sannlega góð greining hjá þér, segi ég. Já, og veistu, það er alveg ótrúlegt að núna erum við með hvern viðskiptafræðingin útskrifað öðru, engin þeirra fyrir að skoða hvernig sameining fyrirtækja hefur skilað sér í hagræðingu. Það er alveg volið, það við getum séð hérna sko úttekkt hérna lokaverkefni eftir lokaverkefni sko tómt bull og vitleysu skilvið, að það er engu sem dettur hug hver er árangun af hagræðingunni. Þetta er alveg með ólíkindum. Og það er þetta sem Dagur vill, hún svífur það að það skulle vera sveitafélög kring sem bæði sinna samgöngumálum vel og íbúðamálum vel. Það er bara hún svífur það. Og það er þetta sem er grunnun allir í sameiningu. Þetta er ekki lengra. Þakka þér fyrir að hringja, blessaður. Já, þeir að hlusta á útvarpssögu og já, síminn hjá okkur er 588-1994 og svo er það þessi könnun, skoðanakönnun, hvort að biskupin er að segja á sér. Gjörðu svo vel. Og ég hef svo sem, þess að Jón heit ég. Sæll og blessar. Á biskupin að segja á sér, Jón, hvað segir þú? Það er ekkit vist. En er hægt að reka biskup, veistu það? Hvernig er það, sagði það því? Ég ætla ekki eitthvað svipað með Magnús Þóruðsson eða, nei, hann var hann dæmdur. Já, þá eru lög til það. Það er bara reglur opinbera starfsmenn. Og meira þess að það er ákvæði í stjórnarskránu forsetan, það er þetta reka forsetan, ef 75% þingsins vill á meiri hluti almennings, þá er hægt að reka forsetan. Hvernig er hægt að reka biskupin? Ég veit það ekki. Það er besta stjórnarskrá náttúrulega kausan, en ekki nema hann hafi brotið af sér í starfi, sko. Já, já, þá er einhver úrræð og reglur til það, hvernig að taka á því? Já, bara eins og með ríkistarfsmenn. Já, eins og með ríkistarfsmenn. Hefur stóðlegu kassanum eða gert eitthvað að því sem er... Já, en ég spurði ekki hvaða stjórnvald kemur að því, því að innanríkisráðherra getur ekki rekið biskupinn eða það? Ég hef bara ekki hugleitt þetta lögfræðilega, hvernig þetta er þetta hægt að... Þú er að fá sér að geira aftur. já. Það veist ef hann er biskup sjálfur, svo er við hvernig fyrir hann að tala. Sko. Það um það, já. En þetta er svolítið skrítið, sko. Það hafa verið deilur þarna, sko, meðferð úr sjóðum. Það kom fram... Að meðan að var sko minkað tekjur til kirkjunni, þá fór hún í sjóði sem er, sko, þetta er náttúrulega snýst um kirkjubyggingar og ótalmargar kirkjur og það til jöfnun og sjóðu kirkjum, alls konar sjóði. Já. Og þá fóru þeir í þessa sjóði og borguðu laun með þeim. Já. Og þegar þeir fengu alla peningarna sem þeir átt að fá, þá gáttu þeir ekki fara í þessa sjóði lengur. En það virðist eitthvað vera tilfellið. Já. Já. Og þetta snýst bara um rétt og rátt sko, en það er engin konum til að segja ég ætla ekki að dæma það en Reykjavíkuborg ef við förum úr því andlega í það veralega, það er nú át nátengt Reykjavíkuborg skuldar 224 miljardar sko, það er tölvöld hýtt þrátt fyrir það að staða okkar hefur batnað varðandi skuldir orkuveitunar vegna þess að stöðu gengisins hefur það hefur styrst, krónan hefur styrst og þar með hafa skuldirnar í raun og veru formlega sér lækkað en þrátt fyrir þetta þá eru skuldirnar svona og það er alveg ótrúlegt hvernig Reykjavíkur og stjórnendur Reykjavíkuborgar ekki bara þessi sem nú stjórna heldur aðrir hafa komið Reykjavík í þessa stöðu. Já, ég er svo sem, já, það er rétt. Það er ótrúlegt, sko. Ég hef, sko, það var það aðalega skipulagslega séð og náttúrulega það er með 70-80% af kostnaði eru launagjöld hjá þeim. Þú er heilt? Og ætti nú. Já. Það ætti verið að spara, sko, með sammenningu við önnur félög. Já. Hér í kring. Já.
en það afa ekki sítt skipulagslega sér hvað spítal eigi að koma hvar vegir eigi að liggja þetta ekkert af þessu getur farið fram nema verði einhvers konar sammenning á þessu hvað vegakerfi, Kjalarnes Suðurnes, það þarf liggja vegur og svo framvegis barðandi gamalmenni datt mér í hugunir og skúlagötu þar var ofsar seturstofa með útsýn út á hafið það á að fara undir heimahjúkur og það búið að rústa þeirri stofu síðan á að rústa herbergjum sem eru hérna megin og þar á seturstofa vera og þá er einu verið að taka alltaf hæðina í rúst en það kannski duga bara hotn undir seturstofuna En Jón, við erum að tala með eisluna hjá Reykjavíkuborg, en sko, þú er hægt nýríka fólkið hér, það var talað í gamla dag þá, sko, sem væri sko ríkir að gamla skólanum, sko, og svo nýríka fólkið. Og íslenska þjóðin er auðvitað nýríka fólkið, má segja. Við vorum öll meira og minna fátækt og verðum nýrík. Og það sem einkendi þegar frakkarnir var að tala nýríka fólkið oft með svona af hæðni og kannski í háðungaskinni að þá voru þeir að gefa skinn sko að nýríka fólkið hefði svo lélegt gildismat og eitthi peningum í alls konar vitleysu. Og það er kannski það sem einkennir einmitt Ísland og stjórnendur hér að þetta er svona nýríkt fólk eða fólk sem fær aðganga fjármunum sem það reyndar eiga ekki sjálfur og þá er farið eigð og sóa þeir eru farin að haga sér eins og nýríka fólk. Hvað segir þessa kenningu? Ég held að þetta að segja eins og bönn sem bara já. Að því að það fer að ringa kannski á okkur betur sólin sín en bara halda áfram að ræða máli. Þakka ég fyrir þetta Jón, blessaður. Við skulum núna fá auðlýsingar og auðlýsingar og auðlýsingar og hérna og svo komum við aftur eftir auðlýsingar hlý. Útvarp saga, besti vinu þinn. Er þetta sól? Er þetta sól? Er þetta sól? Já, þetta gula góða er erati sól. Erati sól, magalif frá Alvogen. Fæst án lífsýðils í næsta apoteki. Frá lagsta laugavegi, stór útsalan hafin, 30-50% afsláttur, sumar yfir hafnir, Gary Weber, Typhoon, Betty Barclay, Sparidress, Peysur, Bólir, Buxur, Frank Lehman, Glæsikjólar og margt fleira. Nú tækifærið að kaupa gæða merkjavöru á góðu verði. Lagsta laugavegi, sígild dömubúð. Að finna fé er góð skemmtun, happaþrennan, skemmtilegt að skapa. Hjá Dóra í Mjótt, alvöru matur fyrir alvöru fólk, við elskum að elda á meðan aðri vinna. Átta réttir í hádeginu og á kvöldin, hjá Dóra í Mjótt. Hefurðu prófað undraglans bílasáp og bón, frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílnum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðvum, húsasmiðinu og Bíkó. Undri. Er tölvan að bila? Þá þarftu tölvuvinn. Tölvuvinnir er tölvuverstaði ferskastir í faginu. Tölvuvinnir Langholtsvegi 126, sími 445-0100, 445-0100, tölvuvinnir.is. Ferðaglaður auðlýsir, förum í skemmri og lengri ferðir, skoðum íslenska náttúru í allri sinni dýrð. Í okkar bílum er einnig búnaður fyrir hjólastóla sem uppfylla ströngustu öryggiskröfur. Erum á Facebook, hafi samband, ferðaglaður, sími 554-6400. Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum á húðum, hellurnar verða sem nýjar, helluhreinsun.is.